Good afternoon, guys. Tabuk hinkhe Pilala no school ni twi phaijak, Pilala school dress khuya khui gano ukulok achukjak. Hinkhe bo thangphuru, school thangphuru kaisa bini baba wngbo tumani tongo narikra dap. Hinkhe a narikra dap no school ni phaikhe nwngnani hinwi aphuru bo sajak ta, hinkhe tabuk hinkhe bo narikra dap nwngna nwngna hinma saisi maliya, hinkhe ang bo narikra khungma rok hinkhe seleo, hinkhe o narikra no tabuk khugwi se bono dap ma khanai. Bo bai khe ang narikra khung nongno phunukgana, ekdom tukuna hinwi kolomtwi sra sra tukuna naitongma se bono se tabuk dap, wngko dap boya bo narikra ragwi thangkha, hinkhe aboni bwtwi bo nwng twinakho, hinkhe tabuk narikra khungnai. Hinkhe narikra yang kisa tan khai koswk, yang kisa tan khai koswk, hinkhe tabuk khe obo khuksinai. Hinkhe nwng bo jaga o narikra dap nwngnai. O, bukhugo to dai nwngnai, naki cup bai da nwngnai, twma bai nwngnai sara? Cup bai. Cup bai. Sarigo se nini baba phaikhe nwngwi mankha mo, ang tabuk bo khungnani bo kosto khaijama. Nala mama bo khungnai abo. Abo de khaidi. Nini cup ha nang thangkha hinkhe, aro tei nwngwi manglak sikha da. Ama, ama. Ni kumu torkha bla ayang, itu kumu jangan ya. Oh. Torkha. Torkha. Oh. Muni baba da ang khabo baba si. Tama tong bara? Mikhumuni baba. Mikhumuni baba? Hai, mikhumuni baba le bomo hai. Kotor ba. Narikra da khugwi ma bai norok. Chwng ladies rok narikra khugwi manai rok comment khai sabai de, seba seba narikra khuna rwng. Agi rogo ba ang khugo do khuma khe, hai phano tak hinkhe o Pilala song sidar khai achai mani pore hinkhe kisa phan rok nangya de ba na o narikra khuna rok. Hinkhe ba ta khe khukjak liya ta, bini baba mang khuk khugwi chari o. Hinkhe tini le ani bwsa ji chi khai tongo, hinkhe ba khugri di hinwi ma khukrinai bwle, koso khukha. Khukbaiya kho. Khukbaiya kho hwnkha bahai. Ang tini nono khugwi char da mana maya. Ta phaidi ang gana nangnai se. Iko narikra khugwi akoi phuplaka, hinkhe tabuk hinkhe chwng narikra bwtwi nwnglaisinai. Iko glass bwtwi kisa kotor nahaka, hinkhe rikhata. Ba, Pilalani bagwi narikra dap bwtwi kwlai tongkho. Kwbangma, kwbangma. Kwbangma kwlaikha, sao sao nwngna muchung narikra dap. Ba, narikra bwtwi kwbangma kwlaikha na? Ang kisa khanna da? Ang kisa khanna da? Kisa nwng nani do? Kisa nwng nani do? Ama narikra ni bahan jadi. Saya bai, thunga bo. Ama narikra ni bahan jadi. Kotor nwngdi, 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 nwngdi. Thokka. Hingke oro bahan bo tongwi ko, bahan bo hurui tongkhana. Hingke o bahan no hingke narikra bokhogwi chanai ta, tabuk bokhok liya ulo bokhok sinai. Tabuk hingke chwng tukulainai na baba, twi tukulai khna na baba, school dress khukjak bo. School dress rok khukya ko twi rok tukulai sinai ta, twi rok tukubai hobai malai siwan norok bai. Diborni mairok chawi akoi paikha, sarik jora singwi tongkha, hinkhe Pilala no khe muthwi akoi rikha, hinkhe jotono no sarik kaham. Ang norokno agi swkangni vlog o ani kaisa kowai phol phano phunukmani tongo, Hinkhe o kuai phol buphang bisi torya sinino tabuk hinkhe bo bubar barwi tongkha. Ang khub hamjakha bo bubar barma nugwi. Aswk datino hinkhe nangno tabuk phunuknai do. Iko ani kuai phol buphang. Lili bo biyang jani thangwi tongkha. Iko Lili, yang phari Lili. Lili. Oh, biyang rok thano. Obo phunukya sini Lili ni kisa naharnai ta. Lili. Lili, Lili. Lili ni se thangwi ma naigra sinai. Tehe tongwi nangno phunuk sinai kuai phol ni bubar. Ang Lili ni kisa naituk phaigra nako biyang jani thangkha. Lili ayang nok uklogo se thangwi phaikha bo. Pare, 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 ama songni ayang bathroom uklogo. Phaidi Lili, phaidi, phaidi, phaidi. Eh, himdi, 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 himdi. Lili, Lili. Himdi, himdi, himdi. Eh, himdi. Eh, thani, thani. Thani wngkha. Hinkhe norokno ang tabuk khe kuai phol buphangni obo bubar barma phunukna hwnmani tabuk phunuk sinai do. Kuai phol buphang iko, iko bubar. Iko nangno phunukgani gana kha iko bubar. Nukha da bubar barwi tongkha, iko iko tep tongo bubar. Hinkhe obo hinkhe ang bai basa se chukya kho, mane ang to 5 foot buphang bai suna kwlai ta. Hinkhe obo idea mote obo wngkha rok wngkha na ta. Chwng mane obo 4.5 foot rok wngkha na ta. Hinkhe iko bara sasa se bo naithok khe thainai, bubar se bar tong khe ba bwthai ba thaisinai bwlwi na guys, hinkhe bo onek naithok khlai thainai, bo jephuru thaikha hinkhe aphuru bo nokno phunukgano, tak bubar barmani phunukha. Hinkhe Lili beng thangkha, Lili, iko ayang thangkha nahadi. Phaidi, phaidi, Lili, phaidi, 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 phaidi. Nwng mai se diba mai, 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 mai. Mai se Lili, mai se diba na. Tak mai se da. Tak bono mai se nai. Mai se do. Tabuk hinkhe waisa nahadi ko. Kormola la umbrella chumui waisa no philik philik khai ready wngjak. Tongthok banik o thanai. Tongthok banik mane Anando Mela ta. Anando Mela o thana bagwi waisa no ready wngjak. Hinkhe yango pila bo ready wngjak thanani bagwi. Tongthok banik o waisa no bwkhanai khe bo tere nam wngjak nahade bwkhanai pura tere nam hai wngwi tongkha bini bwkhanai. Hinkhe thanai ta nokno phunuknai ta chwng banik o thangmani. Tongthok banik Anando Mela bwswk se tongthokno bo chwng aro thangkha hinkhe waisa no je kana muchungmani kanai chwng. Kajaknai tei kwbangma tongo, hinkhe ready setting bai wngwi tongo. Hinkhe pila lakhai bo nahadi tongthokjak waisa no thana bagwi bwkhanai rok bo bwskang twi khe waisa no akang kak sana khe tere nam wngjak. Hinkhe yango bini ma khai bo aswk no kormola la chumui bwkhanai ayang waisa ayang waisa khe khali tong ta hino. Naigra de philik philik khlaiwi. Bwkhanai khe bo swnamna naiba swnamwi se maliya, bahai khe tlangna kha, khana da hamkha, khengna da hamkha, sai se maliya, decide se khai maliya, bahai khe thana kha. 2000 years later. Kharma singsa naigra de. Banik o thangmani kaisa phano se nokno phunugwi maliya, tamo wngkha jani bo. Wngmani se ma tong se nahade. Ma thaliya ta ma thaliya, ekta problem wngwi ma se ma thangliyo, tamo khaisinani tei. Nogo phano muya rok songwi awandro tong simani ko muya rok se songwi tong sio. Aswk khe laisima singsa maiwi ma thangliya Anando Mela o. Muya se waisa no jori tei koi bar se kol kha naigra de. Tamo khlaisinani tei nahadi, nahadi, nahadi muya ma se kol tong sio ma thaiya wngwi joliwi. Muya wandro khe song tong sio song tong ta. Hinkhe muya iko ta hinkhe bwtwi danwi tongkha. Awan rok ri paijak, ako paijak hinkhe muya phano songya khe sukya khe chai tong simano tei tamo khaisina bo. Taisa next time o thangkha hinkhe phunuknai ta. Ekta problem wngwi ma thangliya nokno joto khulogwi satokliya bwla thangliya ta problem wngwi. Sumri rikha iko rosrong riwi yakoi waisa no chasinai ta mairok chawi yakoi. Thwi tong sinai ta, ama se ma thaliya hwnkhe mela o tei tamo sajinani. Bono sana kok se kwrwi kha, bayap song. Kaisa thang borok phunuk se mando, maaf khai risi de, sorry. Bini bagwi aswk nang sinai video, tisana rok bo muchung liya, banik o ma thang liya. Kisa kwtal vlog o malai sinai. Tata!